Isso! Trabalha bem, trabalha forte. Tem que ser forte, tem que ser forte. Boa viagem.